Aleyküm rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Ben Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bazı eshablarından Bedir katılan eshablarından durumlarından bahsediyordum. Bugün ben tekrar bu konuyu tekrar ele alacağım. Bugün bahsedeceğim eshablarından bir tanesi Hazreti Ammar bin Hazm'dır. Hazreti Ammar radıyallahu anh 70 eshablardan idi. Onlar Beyt-i Akba Saniye'ye katıldılar. Onların kardeşi Hazreti Amr bin Hazm ve Hazreti Muavin bin Hazm dahi sahabiydi. Gazve Badr ve Uhud ile birlikte bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte o gazvelere katıldılar. Mekke fethedildiği gün Malik bin Neccar'ın bayrağı bunun elindeydi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ummare'nin kardeşliğini, muakatını Hazreti Muharrem bin Nadla ile yaptırdıydı. Onu kardeş yaptırdı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra murtedlerin, dinde dönenlerin fitnesi koptu ve onlar Müslümanlarla savaşmaya başladılar. Onlar aleyhinde savaştılar. Hazreti Halid bin Velid ile birlikte o savaşa katıldı ve Cengi Yemame'de şehit düştü. Annesinin adı Halide binti Enes idi. Abu Bakr bin Muhammed beyan eder. Hazreti Abdullah bin Sehel bir yalan soktu kendisini ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki onu Hazreti Ammar bin Hazm'in yanına götürün ki o üflesin. Arz ettiler, ya Resulallah bu ölmek üzeredir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki siz onu Ammare'nin yanına götürün. O üfleyecek ve Allah-u Teala şifa verecek. Şüphesiz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bu üflemeyi öğretmişti ya dua öğretmiş olacak. Bunun anlamı bu değil ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eliyazu billah Hz. Ammara'nın üflemesine muhtaç idi ya kendisi yapamıyordu. İnsanlar özellikle bazı işler için görevlendirilmişti. Ve onun arkasında da mutlaka Resulullah'ın kuvvet-i kudsiyesi ve bereketleri vardı.
Sirat İbni Hişam'da yazılıdır. Mescid-i Nebevi'de münafıklar geliyorlardı ve Müslümanların sözlerini dinleyerek onlarla alay ediyorlardı. Onların dinlerini istihza ediyorlardı, küçük düşürüyorlardı. Onların önünde de öyle sözler sarf ediyorlardı. Bir gün münafıklardan birkaç kimse Mescid-i Nebevi'de toplandılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların gizlice konuştuklarını gördü. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar hakkında emir buyurdu. Bunları camiden çıkarın buyurdu. Camiden çıkarıldılar. Hazreti Ebu Eyyub, Ömer bin Kays, Banu Ganım bin Malik, Banu Neccar'dan idi. Cahiliye zamanında onun putlarının gözetleyicisiydi. O onu ayağından tuttu ve sürükleyerek camiden dışarı çıkardı. O diyordu ki ey Ebu Eyyub, sen beni Banu Salba'nın meclisinden mi çıkaracaksın? Sonra kendisi Rafi bin Vadiya'nın yanına gitti. O da Banu Neccar'dan idi. Onu dahi bir çarşafına sardı ve onu dövdü ve çıkardı. Onu tokat attı ve camiden dışarı attı. Ebu Eyyub diyordu ki ey habis münafık, sana lanet olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in camiden dışarı git. Hazreti Amara bin Hazm Zeyd bin Amr'a doğru gitti ve onun sakalını tutarak dedi ki onu sürükleyerek dışarı götürdü ve cami dışına attı. Sonra Hazreti Ammare her iki elini onun göğsü üzerine vurdu ve o düştü. O dedi ki ey Ammare, sen beni yaraladın. Bunun üzerine Hazreti Ammare dedi ki ey münafık, Allah-u Teala seni helak eylesin. Allah-u Teala'nın senin için hazırladığı azap bundan daha şiddetlidir. Onun için gelecekte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in camisine yaklaşma. Tebuk gazvesi zamanında Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk'a doğru gidiyordu. Yolda bir yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in devesi kayboldu. Kusve. Eshablar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in onu aramaya çıktılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında Hazreti Amare bin Hazm dahi vardı. O Beyat-ı Akba'ya katıldıydı ve Bedri sahabi idi. Daha önce zikredildiği gibi. Ve Hazreti Amr bin Hazm'ın kardeşiydi. Beyan ediyor Hazreti Ammare'nin çantasında Zeyd bin Sard vardı. Yani onların gözetleyicisiydi, bineklerin, develerin. Onun üzerine Benu Kaynka kabilesinden idi ve Yahudi idi. O da deve üzerinde bir oturmak için yer konuyor. Yahudi idi, daha sonra Müslüman oldu. Münafık oldu. Zeyd dedi ki aynı Zeyd Müslüman oldu fakat kalbinde münafıklık vardı. Dedi ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iddia ediyor, masum olarak iddia etmiyor mu ki o nebidir ve sana gökyüzünün haberlerini veriyor. Halbuki kendisi bilmiyor ki onun devesi nereye gitti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki o zaman Hazreti Amare kendi yanındaydı. Resulullah'a dahi ulaştı bu söz aynı şekilde yahut Allah-u Teala haber verdi. Şüphesiz adamın birisi böyle demiştir. Resulullah dedi ki adamın birisi demiştir ki Muhammed size söylüyor ki nebidir olduğunu söylüyor ve zannediyor ki size gökyüzünün haberlerini size veriyor. Halbuki o kendisi bilmiyor ki onun devesi nerededir. Hazreti Resulullah buyurdu ki Allah adına yemin ediyorum ben bilmiyorum. Allah-u Teala'nın bana bildirdiği dışında gayb bilgisine sahip değilim.
Evet, Allah bilgi veriyor ve ben size söylüyorum. Ve daha sonra buyurdu ki bu münafığın yüzünü kapatmak için Allah-u Teala haber verdiydi. Şüphesiz Allah-u Teala bana devi hakkında söylemiştir. Filan filan da vadidedir ve o vadiye işaret etti. Onun leğeni bir yerden takılıdır. Gidin ve onu benim yanıma getirin. Eshablar gittiler ve onu geri getirdiler. Allah-u Teala münafığın yüzünü kapatmak için kendisine bu manzarayı gösterdi. Deve nerededir ve onun yeri nerededir? Nerede duruyor? Belki ve Ebu Naim beyan ediyorlar. Hazreti Ammare kendi dedi ki Allah adına yemin ediyorum bugün çok tuhaf bir şey oldu. Acayip bir şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adamın birisinin sözü hakkında bize haber verdi. Allah Teala kendisine bilgi verdiydi o zat hakkında. Bu açıklandı ki bu münafığın sözü konusunda da Allah Teala kendisine bilgi verdi. O Zeyd bin Salt'ın sözüydü. Hazreti Ammara'nın kabilesinden birisi dedi ki Allah adına demin söylediği sözden bahsetmiştir. Sizin söylediğiniz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verdiydi. Zeyd aynısını size söylediydi. Sizin söylediğiniz şey. Bunun üzerine Hazreti Ammare onu yakaladı ve dedi ki ey Allah'ın kulları benim yanımda bir yılandı. Ben o yılandan dışarı çıkarmıyordum. Ondan sonra dedi ki bundan böyle benim seninle hiçbir alakam olmayacak. Bazı kimseler diyorlar ki Zeyd daha sonra tövbe etti. Bazı kimseler diyorlar ki yine yaramazlıklara yapmaya devam etti. Sonunda öldü. Hazreti Ziyad bin Nuaym Hazreti Ammare bin Hazm'dan rivayet eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki dört söz öyledir ki her kim onlara göre amel ettiyse Müslümanlardan oldu. Ve her kim onlardan bir tanesini bırakırsa diğerler ona hiç fayda vermeyecek. Hazreti Ziyad diyor ki ben Hazreti Ammare'ye sordum o dört söz nelerdir? Dört şey. O dedi ki namaz, zekat, oruç ve hacıdır. Bu dörtte inanmak ve amel etmek gereklidir. Namaz farzdır. Zekat dahi kime farz edilirse onun için gereklidir. Oruç dahi sağlık durumunda tutmak gereklidir. Hac ve zekat vermek kim yapabiliyorsa onlar için eda edilmeleri gereklidir. Bu dört şeye inanmak dahi gereklidir. Ve onlara göre amel etmek dahi gereklidir. Şimdi bu sözler Usudul Gaba'da yazılıdır. Aynı kitaplardır. Müslüman olmanın tanıtımını yapıyorlar. Ve kendileri öyleler ulemalar çıktılar ki kafirlik fetvasını veriyorlar ve Müslüman olmanın kendi tanıtımını ileri sürüyorlar. İkinci sahabi Hazreti Abdullah bin Mesud'dur. Bunun künyesi Abdurrahman'dır. Banu Huzeyl kabilesiyle alakaylıydı ve onun annesinin adı Ümmü Abd'dır. Vefatı 32 Hicri senesinde oldu. Babasının adı Mesud bin Mesud idi. Hazreti Abdullah bin Mesud ilk Müslüman olanlardan birisiydi. Hazreti Ömer'in kız kardeşi Hazreti Fatıma binti Hattab ve onun kocası Hazreti Said bin Zeyd Müslüman oldukları zaman kendisi dahi aynı anda Müslüman oldu. Ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Dar-ı Arkam'a girmesinden önce iman etti. Müslümanların toplanmak için yer vardı Mekke'de. Hazreti Abdullah bin Mesud diyor ki ben İslamiyet'i kabul eden 6. kişiydim. O zaman yeryüzünde biz 6 dışında başka iman eden yoktu. İslam oluşunun olayından şöyle bahsediyor. Hazreti Abdullah bin Mesud diyor ki ben o gençlik çağıma geldiğim zaman insan fark edebiliyor iyiliği ve kötülüğü arasında. Buluk çağına erdiğim zaman bir gün Ukbe bin Muayed
keçilerini otlatıyordum. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurdu. Hazreti Ebu Bakır kendisiyle birlikteydi. Resulullah bana dedi ki, ey oğul, senin yanında süt var mı? Ben arz ettim ki evet vardır. Fakat ben eminim size veremem. Yani çocukluğunda kendisinde iyilik vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sen herhangi bir keçi getir, gebe olmayan, süt vermeyen birisini getir. Ben genç bir keçi götürdüm kendi yanına. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ayaklarını bağladı. Onun memeleri üzerine el sürdü ve dua etti. Öyle ki ondan sonra süt çıktı. Sonra Ebu Bakır bir kap getirdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun sütünü sağdı. Ve Ebu Bakır dedi ki iç. Hazreti Ebu Bakır süt içti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içti daha sonra. Ve daha sonra memeleri üzerine el sürdü ve eskisi gibi oldular. Ben arz ettim. Ya Resulullah bu kelamdan bana da söyleyin. Sizin okuduğunuz. Bunun üzerine benim başımı okşadı ve dedi ki sen okumuş birisisin. Diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den vasıtasız olarak Kur'an-ı Kerim'in 70 suresini ben ezberledim. Resulullah bana öğrettiydi onları. Onun hakkında Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazıyor Sirat Hatam-ı Nebiyyi'nde. Hazreti Abdullah bin Mesud gayri Kureyşi idi ve Hüzeyl kabilesine bağlıydı. Çok fakir bir kimseydi. Ve Ukba bin Abi Muayed Kureyş reisinin keçilerini otlatıyordu. İslam olduktan sonra Resulullah'ın huzuruna geldi ve kendi sohbetiyle çok büyük alim ve fazil oldu. Fıkıh-ı Hanefi'nin temeli genellikle bunun sözleri ve içtihatları üzerindedir. Onun din bilgisinin üstünlüğü konusunda rivayet vardır. Hz. İbni Mesud radıyallahu anh diyor ki insanlar biliyorlar. Ben bunlardan en fazla Kur'an'ı bilen benim. Kitabullah bilen benim. Herhangi bir sure yoktur ki ben onu biliyorum ki ne zaman indi ve nerede indi. Abu Vail Ravi diyor ki bu beyanatını hiç kimse inkar etmemiştir. Abdullah bin Mesud gerçekten biliyordu. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 4 eshabdan Kur'an-ı Kerim onları okumalarını ve hidayet ettiği Abdullah Mesud onların başındadır. Dibaça Tefsirul Kur'an'da onun detaylarını Hz. Müslim Maud şöyle beyan etmiştir. İnsanlar da Kur'an-ı Kerim'in şevki çok çoğalmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim okutanların hocaların bir cemaatini görevlendirdiği Resulullah'tan ezberleyerek Kur'an'ı insanlara öğretiyorlardı. Bu 4 en büyük hocalar idiler. Onların görevi şuydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Kur'an öğrensinler ve insanlara öğretsinler. Daha sonra onun altında birçok eshab vardı. İnsanlara Kur'an öğretiyorlardı. Bu 4 büyük üstadların isimleri şöyledir. Abdullah bin Mesud, Salim Mevla Abi Huzeyfa, Muaz bin Cebel ve Ubay bin Ka'b. Bunlardan ilk iki muhacirdir ve ilk 2 ansardandır. İşler bakımından Abdullah bin Mesud bir işçiydi. Salim bir azat edilmiş bir köleydi. Muaz bin Cebel ve Ubay bin Ka'b Medine'nin reislerinden idiler. Güya her taifeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün taifeleri göz önünde bulundurarak karileri görevlendirmişti. Hadiste vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduydu. Khuzul Kur'an'a min arbaatin min Abdullah ibn Mesud ve Salim ve Muaz ibn Cebel'in ve Ubay ibn Ka'b'in. Kur'an okumak isteyenler bu 4 kişiden Kur'an öğrensinler. Abdullah bin Mesud, Salim, Muaz bin Cebel ve Ubay bin Ka'b. Bunlardan Kur'an öğrenin diyordu. Bu 4 kişiydi. Hazreti Müslim diyor ki bunlar bütün Kur'an'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiler. Yahut kendisine öğrettiler, tasih ettirdiler. Fakat bunun dışında dahi birçok ashab vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem direkt olarak az da olsa Kur'an öğreniyorlardı. Bir rivayet vardır.
Bir defa Abdullah bin Mesud bir kelimeyi başka bir şekilde okudu. Hazreti Ömer mani oldu ve dedi ki böyle değil, böyle oku. Abdullah bin Mesud dedi ki hayır, bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle o öğretmiştir. Hazreti Ömer'i yakalayarak Resulullah'ın yanına götürdü ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma dedi ki bu Kur'an yanlış okuyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Abdullah bin Mesud oku bana. Okudu Hazreti Abdullah bin Mesud. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu doğrudur. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah siz bana bu kelime başka şekilde öğrettiniz. Dedi ki bu da doğrudur. Senin okuduğun Hazreti Müslim diyor ki netice şöyledir. Bundan anlaşılıyor ki yalnız bu 4 ashab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Kur'an öğrenmiyorlardı. Diğerler dahi öğreniyorlardı. Hazreti Ömer'in bu sorusu ki siz bana böyle öğrettiniz. Bu gösteriyor ki Hazreti Ömer dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den okuyordu. Bir rivayet vardır. Mekke'de Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ilk olarak alelen Kur'an okuyan Abdullah bin Mesud'dir. Olay şöyledir. Bir gün ashablar toplandılar ve diyorlardı ki Kur'an-ı Kerim'in yüksek sesle Kur'an dinlemediler. Birisi ona dinletebilir mi onlara? Hazreti Abdullah bin Mesud dedi ki ben okuyabilirim onlara. Dediler ki biz korkuyoruz sana eziyet vermesinler insanlar. Etkili birisi olsun ki kafirler onu dövmek isterlerse sen işçisin. Kafir onu dövmek isterlerse de onun kabilesi onu koruyacak. Hazreti Abdullah bin Mesud dedi ki sen üzülme. Beni Allah koruyacak. Çok coşku vardı ashablarda. Ertesi gün sabahleyin makam-ı İbrahim'e gitti. Yüksek sesle Kur'an okumaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu allamal Kur'an okumaya başladı. Kureyş kendi meclislerinde vardı. Bu amelinden hayrat içinde kaldılar. Bazı kimseler dediler ki bu ibaretlerden okuyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem beyan ediyor. Bunu dinleyerek hepsi ayağa kalktılar. Kendisini dövmeye başladılar ve yüzü üzerine vurdular. Fakat kendisi doğdu ve ne kadar okumak istediyse okudu. Daha sonra Abdullah bin Mesud'un yanına geri gitti. Kendi yüzünde tokatların amareleri vardı yüzünde. Amareleri görünce dedi ki ashablar biz bundan korkuyorduk ki sen mutlaka dövüleceksin. Hazreti Abdullah bin Mesud dedi ki bu Allah-u Teala'nın düşmanları benim gözümde o kadar değersiz değildi beni dövdükleri zaman. Eğer istersen yarın dahi aynısını yapacağım. Ashablar dediler ki hayır bu kadar yeter. Sen onlara öyle dinlettin ki onlar dinlemek istemiyorlardı onu. Hazreti Abdullah bin Mesud'un İslamiyet kabul ettikten sonra Hazreti Resulullah onu kendi yanında bulundurdu. Kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hizmet ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine buyurdu. Sen benim sesimi duyarsan ve evde tesettür yoksa izin almadan eve gel. Eğer perde düşük ise o zaman sormadan girmeyeceksin. Eğer kapı açıksa benim sesimi dinlersen girebilirsin. İzin vardır. Demek ki orada bayanlar yoktur demek ki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her işini yapıyordu. Kendi ayakkabını giydiriyordu. Birlikte gidiyordu gerekirse. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gusül yaptığı zaman perde ile dururdu orada. Ashablar da kendisi Sahib-ü Sevak lakabıyla meşhur idi. Başka bir rivayete göre kendisini Sahib-ü Sevak, Sahib-ül Vesad ve Sahib-ül Nalen dahi deniliyor. Hazreti Abdullah bin Mesud Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sırdaşı, kendi yatağını seren, kendi misvakını ve ayakkabını koyan idi. Bu kelimeyle kullanılmıştır. Kendi yatağını seriyordu, misvak getiriyordu, abdest yaptırıyordu. Resulullah gusül yapmak istiyorsa onu yaptırıyordu. Kendi yatağını seriyordu. Sahib-ü Sabah deniliyor ona.
ve kendi nalen ayakkabıları koymak ve düzeltmek görevini dahi yapıyordu. Onun için sahibi nalen dahi deniliyor kendisine. Abdest suyunu getiriyordu. Bu yolculukta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman yolculuk varsa bütün bu işleri kendisi yapıyordu. Abu Melih'ten rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gusül yaptığı zaman Hazreti Abdullah bin Mesud tesettür yapardı. Kendisi uyuduğu zaman kendisini koruyordu. Kendisiyle birlikte silahla birlikte kendisiyle birlikte çıkardı. Hazret Abu Musa rivayet ediyor. Biz Yemen'den geri döndüğümüz zaman zannediyorduk ki ilk defa Yemen'den daha yeni geldik. Hazret Abdullah bin Mesud Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in beyt ehlindendir. Onun ve annesinin gelip gidişi Resulullah'ın evine çoktu. Çok gelip gidiyorlardı Resulullah'ın evine. Annesi de gelip gidiyordu, iş yapıyordu kendisi. Biz Medine'ye geldiğimiz zaman zannettik ki bu da Resulullah'ın akrabalarındandır, ehli beytindendir. Hazret Abdullah bin Mesud her iki hicrete katıldı. Hicreti Habeşe'de ve Hicreti Medine'ye dahi katıldı. Bedir gazvesi ve Uhud, Handak ve Beyt-i Rizvan'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Yemuk savaşına dahi katıldı. Öyle ishablardan idi ki Resulullah onları onun hayatında cenneti müjdelemişti. Bedir gazvesinde Ebu Cehil'i sona erdirmek için Hazreti Abdullah bin Mesud'un dahi payı vardır. Hazreti Enes'den rivayet edilmiştir. Bedir gazvesinin sonunda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki birisi var mı ki Ebu Cehil konusunda gerçek haber getirsin? Abdullah bin Mesud gitti ve baktı ki Ebu Cehil meydanda savaş sahasında çok yaralıdır. Can çekişmektedir. Afrah'ın oğulları bu duruma onu getirdiydiler. Hazreti İbni Mesud o sakalından tuttu ve dedi sen Ebu Cehil sen misin? O durumda kibirli bir şekilde dedi ki sen benden daha önce büyük bir lideri sen hiç öldürdün mü? Sahih Müslim'in rivayeti vardır. İlk rivayet Buhari'nin rivayetidir. Sahih Müslim'de rivayet şöyledir. Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh onun sakalına tuttu ve dedi ki sen Ebu Cehil sen misin? Ebu Cehil dedi ki sen bundan önce benim gibi büyük bir adamı öldürdün mü? Ravi diyor ki Ebu Cehil dedi ki keşke ben bir çiftçinin eliyle ölmeseydim. Medine'nin iki oğlu kendisini öldürdüydü. Bu duruma getirdiydiler. Hazreti Halifetul Mesih Sani ikinci halife radıyallahu anh dahi bunun detaylarını yazmıştır Tefsir-i Kebir'de. Nasıl düşman haset ateşiyle yandılar hayatları boyunca ve ölerken dahi aynı ateş içindeydiler. Yazıyor diyor ki Hazreti Abdullah bin Mesud diyor ki savaştan sonra ben baktım Ebu Cehil bir yerde yaralıdır ve can çekişiyor. Ben onun yanına gittim ve dedim ki senin durumu nedir? O dedi ki ben ölümden korkmuyorum. Askerler mutlaka ölüyorlar. Ben üzülüyorum. Medine'nin iki Ansari oğul beni öldürdü. Sen şimdi bana minnet et. Kılıçla benim boynumu kes ki benim sıkıntım sona ersin. Fakat bak benim boynumu biraz uzun kes. Çünkü generallerin boyunları uzun oluyor. Abdullah bin Mesud dedi ki ben senin son hasretini dahi tamamlamayacağım ve çenenin yanından senin boynunu keseceğim. Çenenin yanından onun başını kesti. Hz. Müslim odur yazılıdır. Bakın ne kadar büyük ateş idi ki Ebu Cehil'i yakıyordu. Hayatı boyunca yandı. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e zarar veremedik. Sonra ölmek üzereyken ölüm durumu geldiği zaman öyle ateş içindeydi ki Medine'nin tecrübesiz genç olanlarla ölüyorum. Ölerken son arzusu dahi tamamlanmadı ve çenenin yanından kellesi uçuruldu. Demek ki her çeşit ateşler içinde kalarak bu dünyadan ayrıldı. Yanarak.
Hazreti Abdullah bin Mesud hicret ederek Medine'ye geldiği zaman Hazreti Muaz bin Cebel'in yanında kaldı. Bazı kimselere göre Hazreti Sa'd bin Khaysama'nın yanında kaldı. Mekke'de kendi muhakkatı Hazreti Züheyr bin Avam ile olduydu. Medine'de Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'i kendi din kardeşini yaptı. Medine'nin ilk günlerinde kendi mal durumu iyi değildi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhacirler için Mescid-i Nebevi'nin yanında evler yaptı. Benu Zuhra'nın bazı kimseleri Hazreti Abdullah bin Mesud'u çekingenlik gösterdiler ki yanımızda kalsın. Fakirdir, biz büyük insanlarız dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu fakir ve zayıf hizmetçisi için hamiyet gösterdi. Allah-u Teala beni bu ailemi gönderdi ki siz fark gösterin, unutmayınız. Allah-u Teala bu kavime asla zayıf vermez ki zayıfa hakkı verilmesin. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdullah bin Mesud'a camiye yanında bir yer verdi. Bani Zora'ya caminin arkasında köşede bir yer verdi. Hazreti İbni Mesud beyan ediyor. Bir seferinde kendi beyanatıdır. Bir seferinde Resulullah bana buyurdu ki Nisa suresini bana oku. Hazreti Abdullah bin Mesud kendi olayından kendisi bahsediyor. Diyor ki Nisa suresini oku bana dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben arz ettim ki ya Resulullah ben size nasıl okuyayım? Bu size inmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben istiyorum ki başka birisi bana okusun ve ben dinleyeyim. Beyan ediyorlar. Ben okumaya başladım. Bu ayete ulaştığım zaman فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا Ne durum olacak? Biz her ümmet arasından bir şahidi getireceğiz ve seni onların üzerine şahit yapacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözlerinden yaşlar aktı. Rivayetler vardır. Resulullah dedi ki tamam. Şimdi dur. Bir seferinde Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh Arafa yerindeydi. Adamın birisi kendisine geldi ve dedi ki Emir-el Muminin hilafetten sonraki sözdür. Ben Kufe'den geldim. Orada ben gördüm ki adamın birisi hiç bakmadan Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini yazıyor. Bunun üzerine öfkeli bir şekilde dedi ki kimdir o? Korka korka dedi ki Abdullah bin Mesud'dur. Bunu dinleyerek Hazreti Ömer'in öfkesi dindi. İlk durumuna geri döndü ve dedi ki ben Abdullah bin Mesud'dan daha iyi başka birisi buna haklı değildir. Hiç bakmadan okuyor. Hazreti Ömer beyan ediyor ki bir defa geceleyin Hazreti Ebu Bakir ve ben Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Hazreti Abdullah bin Mesud'un yanından geçtik. Nafile namaz kılıyordu. Ve onlar da Kur'an-ı Kerim'i okuyordu. Ayaktaydı. Tilavet okuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem durdu. Kendi tilavetini dinledi. Sonra Abdullah bin Mesud rükûya indi. Sonra secde etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey Abdullah sen ne istersen sana verilecek. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan ayrıldı. Buyurdu ki her kimin mutluluğunda ise ki o Kur'an-ı Kerim'i öyle taze bir şekilde okusun. Nasıl ki indirildiyse Abdullah bin Mesud'dan Kur'an'ı okumalı. Musned Ahmed bin Hanbel'dedir bu hadis rivayet. Hazreti Abdurrahman bin Yazid rivayet ediyor. Bir Hazreti Huzeyfe'nin yanına gittik ve dedi ki öyle birisini bize söyleyin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yakın olsun. Onun yolu üzerinde yürüyen olsun. Ve aynı iş yapan olsun yahut en yakın olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığını yapan olsun ki biz ondan bilgi edinelim. Ve hadisler dinleyelim. Onlar dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e en yakın olan Abdullah bin Mesud'dur. Resulullah'ın sünneti görüne amel etmek şevki böyleydi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra
eshablara soruluyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adet ve hasletler bakımından ve şemail bakımından, siret bakımından eshablarından en fazla kim kendisine yakındır, biz onun yolunu benimseyelim. Hazreti Huzeyfe beyan ediyordu ki benim bilgime göre 4 konuşma ve tavır bakımından, ahlak bakımından Abdullah bin Mesud Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e en yakın idi. Belki bu sebepten dolayı Resulullah diyordu ki benim ümmetim için Abdullah bin Mesud'un sevdiğini ben de seviyorum. Buhari'nin hadisidir. Hazreti Alkama'dan rivayet edilmiştir. Hazreti Abdullah bin Mesud onun güzel sireti ve orta tavırı konusunda Resulullah'a benzetiliyordu kendisi. Hazreti Abdullah bin Mesud'un oğlu Ubeydullah beyan ediyor. Kendi alışkanlığıydı ki geceleyin insanlar yattıkları zaman teheccüd için kalkardı. Geceleyin ben onu sabaha kadar nasıl ki bal arası nasıl ses çıkarıyorsa aynı şekilde ses çıkarıyordu. Kur'an okuyordu. Hazreti Ali'den rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki eğer ben istişare olmadan birisini emir yapsaydım Abdullah bin Mesud'u mutlaka emir yapardım. Sonra bir yerde Hazreti Ali'nin rivayeti şöyle beyan edilmiştir. Tabakatul Kubra'da yazılıdır. Hazreti Ali'den rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana buyurdu ki eğer ben Müslümanların meclisi şura dışında başkasını amir yapsaydım Abdullah bin Mesud'u amir yapardım. Hazreti Abdullah bin Mesud beyan ediyor ben İslamiyet'i kabul ettikten sonra hiçbir zaman sabahleyin uymadım. Abdullah bin Mesud kendi çocuklarını, karısını çok severdi. Eve girer girmez ses çıkarırdı ve yüksek sesle bir şey söylerdi ki evdeki ev halisi uyarılsın. Karısı diyor ki bir defa Abdullah eve girdi. O zaman yaşlı bir kadın bana taviz giydiriyordu. Muska bir bereket için belki kullanıyorlardı. Ben korkusuyla biliyordu Abdullah bin Mesud bunu sevmiyor. Ben onun korkusuyla onu gizledim yatağımın altında. Kendisi benim yanıma geldi ve benim dedi ki bu nedir senin boyunda bir ip? Dedim ki bu bir muskadır. Onu hemen kesti ve attı ve dedi ki Abdullah'ın ailesi şirkten uzaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Abdullah bin Mesud dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Bu muska şirktir. Dedim ki bu ne diyorsunuz? Benim gözlerim coşkuydu. Ben filan Yahudi'den gözlerim hasta oluyordu. Ben filan Yahudi'den muska alıyordum. Su çıkıyordu. Yahudi'den muska alıyordum. Ve onun muskasıyla ben rahat oluyordum. Abdullah bin Mesud dedi ki bütün bunlar şeytani işlerdir. Senin için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu duası yeterlidir. O dua şudur. Azebil bas Rabben nas işfe ve ente şafi la şifa illa şifauka şifa la yugadiru sakama. Ey insanların Rabbi benim sıkıntımı gider. Sen bana şifa ver. Yalnız şifa veren yalnız sensin. Senin şifan dışında başka bir şifa yoktur. Öyle bir şifa ki hiçbir hastalığı bırakmasın. Şimdi pirlerin, fakirlerin kapılarına gidenler bütün gün içiyorlar bazı şeyleri ve diyorlar ki bir çocuk bulduk filan. Bütün bunlar onların cevabıdır. Namaz dahi kılmıyorlar. Abdullah bin Mesud bir defa kendi bir dostu Abu Ömer ile görüşmeye gitti. Tesadüfen o yoktu evde. Karısına selam gönderdi ve su içmek için su istedi. Evde su yoktu. O bir cariyeyi komşunun yanına gitti ki su alsın. Uzun zaman geri dönmedi. Orada cariyesi vardı, hizmetçi. Abu Umer'in karısı ona
ceza verdi ve lanet okudu ona. Hazreti Abdullah bunu dinleyerek susuz oradan ayrıldı. Ertesi gün Ebu Umayr ile görüştü. O kadar niye hızlı geri gittiğini söyledi. Su içmeden geri döndün. O dedi ki senin karın hizmetçi kadına lanet etti. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sözünü hatırladım. Her kime lanet okunursa eğer o suçsuz ise suç ona lanet okuyana geri dönüyor lanet. Hizmetçi eğer boşun ise o lanetin geri geleceğine ben sebep olacağım. Onun için ben su içmeden geri döneyim dedim. Allah korkusu o kadar fazlaydı. Zerre kadar şüphe varsa Allah-u Teala öfkelenebilir. Hemen ondan korunurdu bunlar. Hazreti Abdullah bin Mesud ince birisiydi. Esmer birisiydi. Fakat beyaz elbise giyerdi. Koku sürerdi. Hazreti Abdullah'dan rivayet edilmiştir. Kendi kokusuyla tanınırdı. Hazreti Ali beyan eder. Bir defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir iş için Abdullah bin Mesud'u bir ağaca çıkmasını söyledi. Kendisinin zayıf olduğunu görerek güldüler. Ayakları çok inceydi. Güldüler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki niye gülüyorsunuz? Abdullah'ın iyiliğinin kıyamet gününde Uhud'dan daha kuvvetli olacak. Uhud dağından daha fazla olacak. Abdullah bin Mesud'u öyleydi ki kulaklara kadar vardı. Bir rivayet var ki kendi saçı boyuna kadar giderdi. Namaz kıldığı zaman kulağının arkasına alırdı onları. Zeyd bin Vahd diyor ki ben Hazreti Ömer'in yanındaydım. Hazreti Abdullah bin Mesud geldi. Kısa boyluydu. Diğer oradakilerin arasında gizlendi. Kısa boyluydu. Çok uzun kimseler orada oturuyorlardı. Ya öyle oturuyorlardı ki onların oturuşundan dolayı kendisi gizlendi. Ya gizlenmek üzereydi ya tam olarak görünmüyordu. Hazreti Ömer onu gördüğü zaman gülümsedi. Sonra Hazreti Ömer kendisiyle konuştu ve gülerek kendisiyle konuştu. Bu arada Hazreti Abdullah ayakta kaldı. Konuşuyordu. Hazreti Abdullah ayağa kalktı ki gizlenmesin ve konuştu kendisiyle. Ondan sonra konuştuktan sonra kendisi oradan ayrıldı. Hazreti Ömer kendisinin geri gittiğini gördü. Öyle ki gözlerinden kayboldu. Sonra Hazreti Ömer dedi ki bu bilgili bir zattır, bir kap gibidir. Bilgi dolu. Hazreti İbn Mesud'un bilgisel durumu mertebe şöyle tahmin edilebilir. Hazreti Muaz bin Cebel'in vefatı zamanı gelince kendisine ricada bulundu. Bize nasihat et. O buyurdu ki bilgi ve imanın bir yeri vardır. Bilgi ve imanın her kim onu elde etmeye çalışırsa başarıya ulaşır. Sonra bilgi ve iman öğrenmek için Hazreti Muaz bin Cebel 4 alim insanın ismini söyledi. Onlardan Hazreti Abdullah bin Mesud'un adı dahi vardı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh kendisine Kufe'nin terbiyesi öğretmek için murabbi olarak oraya gönderdi. Hazreti Ammar bin Yasir yönetici olarak gönderildi. Kufe ahalisine dedi ki bunların ikisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarından seçkin kimselerdir. Çok öz kimselerdir. Ehli Bedir sahablarındandır. Siz onlara tabi olun. Onların buyruklarına itaat edin. Ve onların sözlerini dinleyiniz. Ben sizin için Abdullah bin Mesud kendimden daha iyi görüyorum. Hazreti Osman radıyallahu anh Abdullah bin Mesud'un son hastalığı vardı. Kendi hastalığı sormak için geldi ve sordu ki şikayetiniz var mı? Dedi ki şikayet mi soruyorsun? Günahlarımı şikayet ediyorum. O kadar günah işledim. Sonra Hazreti Osman sordu. Bir şeye muhtaç mısınız? Arz etti. Allah-u Teala'nın rahmetini diliyorum. Hazreti Osman dedi ki sizin için bir doktor
ben teklif edeyim mi ki sizi tedavi etsin? Tekrar arz etti. Tabip beni hasta yapmıştır. Ancak yani Allah-u Teala'nın rızasına razıyım. Sonra Hazreti Osman dedi ki sizin için bir vazife yani para karar vereyim mi? Dedi ki ben ona muhtaç değilim. Kızlarına faydalı olacak dedi Hazreti Osman. Kızların muhtaç mı kalacak diye korkuyorsun. Dedi ki ben onlara emir verdim. Kendi kızlarıma. Her birisi Vakıa suresini okuyun. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Her kim her gün geceleyin Vakıa suresini okursa asla aç kalmayacak. Bu da tevekkül elallah ve kanaati böyleydi. Bu aydın kimselerin. Salman bin Tamam diyor ki adamın birisi yıldızların Abdullah bin Mesud ile görüştü ve bir rüyasından bahsetti ve dedi ki ben geceleyin sizi rüyamda gördüm ve şu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yüksek bir minberdedir ve siz o minberin altındasınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ey İbni Mesud benim yanıma gel. Sen benden sonra çok rağbatsız kaldın. Abdullah Mesud sordu ki Allah adına yemin ediyorum ki sen bu rüya gördün mü? O dedi ki evet. Ondan sonra buyurdu ki sen Medine'den benim cenaze namazımı kılmaya mı geldin? Demek ki benim ölüm zamanım yaklaştı. Onun belli bir müddet sonra vefat etti. Fakat vefatından önce Hazreti Osman onun hastalığını öğrendiği zaman Kufe'den Medine'ye çağırdı kendisini. Kufe insanları Kufe'de kalmasını söylediler. Ve dediler ki biz sizi koruyacağız dediler. Fakat Hazreti Osman kendisini çağırdıydı. O sağlık durumundaydı. Bütün bunları söylediği zaman o rüya gösterdiği adam. Ondan sonra bu olay böyle oldu ki Hazreti Osman kendisini Kufe'den çağırdı. Halbuki Kufe'deki insanlar istiyorlardı ki orada kalsın. Ve dediler ki biz sizi koruyacağız dediler. Fakat kendisi dedi ki Amir Hazreti Halife'nin emrine itaat etmek benim için farzdır. Sonra dedi ki pek yakında bazı fitneler olacak ve ben istemiyorum ki o fitneleri başlatan ben olayım. Bunu diyerek halifenin yanına gitti. Kendi vefatı 32 Hicri senesinde Medine'de oldu. Hazreti Osman cenazesini kıldırdı ve Cennetül Beki'ye defnedildi. Vefat zamanında kendi yaşı 60 yaşından biraz fazlaydı. Radıyallahu anh. Başka bir rivayete göre vefat yanında 70'ten daha fazla yaşındaydı. Hazreti Abdullah bin Mesud'un vefatı üzerine Hazreti Abu Mesud'a dedi ki siz zannediyor musunuz ki Abdullah bin Mesud kendisinden sonra öyle birisini bırakmıştır o iyiliklere sahip olan Hazreti o dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında biz gitme iznimiz yoktu. Hazreti Abdullah bin Mesud'a izin veriliyordu girmeye. Biz kendi meclisinden kayıp oluyorduk. Hazreti Abdullah bin Mesud hizmet ederdi ve Resulullah'ın sohbetinden istifade ederdi. Nasıl olabilir ki başka birisi o iyiliklere sahip olsun? Hazreti Abdullah bin Mesud Resulullah'ın sünnetine bağlıydır. Hazreti Ayşe'ye soruldu. Hazreti Ayşe'nin iki ashabından birisi oruç açtırma konusunda çabuk davranıyor. Yani hemen güneş batar batmaz oruç açıyor ve namaz dahi çabuk kılıyor. Namazdan güneş bittikten sonra ikinci sahabi her ikisi biraz geç yapıyorlar. Hazreti Ayşe sordu çabuk kim davranıyor? Dediler ki Abdullah bin Mesud öyle yapıyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a dedi ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in davranışı dahi aynıydı. Abdullah bin Mesud nasıl yapıyorsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ameli dahi aynen böyleydi. Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh hakkında başka rivayetler ve olaylar dahi vardır. İnşallah Teala gelecekte beyan edeceğim. Allah-u Teala hepimize bu apaydın yıldızların yolu üzerinde amel etmemizi bize nasip eylesin. Amin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.